Insidente ne'e akontese iha loron 4 fulan ne'e, mais ou menus tuku 12 meiudia, oras Timor-Leste, iha resintu Tribunál Distritál Dili nia oin. Taksista Alex Kevi hetan basa iha ibun husi João Corte Real, tanba Alex atu korta estrada iha tempu ne'ebé semáforu hatudu hela sinál azúl. Ho nune'e, kondutór kondús kareta privadu tun hodi basa lezadu Alex Kevi nia ibun. Ho aktu ne'e, lezadu Alex Kevi lamenta no husu ba motorista kareta privadu atu responsabiliza ba nia hahalok. Ha'u dehan maun, buat ida tuus bisikleta ne'e, ko'alia didi'ak de'it. Ne'e nia tun mai ne'e, ha'u dehan nia tolok nafatin, ha'u dehan maun, para tiha ko'alia didi'ak de'it. Ha'u tun mai para, ha'u husu nia, ha'u dehan sá mak tolok ita hanesan ne'e maun. Nia sai kareta laran sai mai langsung tuker. Basa. Basa tama iha laran. Ha'u foin sees. Ne'e mak maun. Maun ne'e mak kaer fali dehan ko'alia didi'ak de'it. Ita mós la puas ka lae. Derrepente dehan basa tama iha laran ne'e. Ita mós la puas. Derrepente basa tama iha laran. Ha'u mós ha'u dehan loos ona. Ha'u simu hasoru. Ne'e mós maun ne'e karta mai tiha ne'e. Ne'e mak dudu fali. Ha'u bá dudu, ne'e mak nia sees kareta laran. Ne'e mak. Sebastião Zeca Ximenes hanesan sasin haktuir iha akontesimentu ne'e, sira na'in-rua konsege baku malu no rezulta Alex kanek iha ibun. Mai, ita taksi ne'e para uluk. Para uluk para atu nia. Haruka ida para, para sira atu ko'alia. Ko'alia la, nervozu hotu be. Langsung baku malu de'it. Baku malu de'it. Ne'e maun ba sori. Ha'u mak salva, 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 salva. Sorry, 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 to'o be prokuradór sai mai be. Bolu sira-ne'e, husu sira-ne'e, sira-ne'e dehan hakarak rezolve de'it, ema bolu malu, ya, ba. Ne'e ohin be prokuradór nia laran husu ba be kondutór ne'e. Ó hakarak hanu'usá? Ó hakarak agora karik haruka ema kaer nia. Mós ó labele baku-baku hela de'it beibeik hanesan ne'e. Provoka hela de'it hanesan ne'e ladún di'ak. Oh, oke. Ha'u iha oin ona hakarak halo prosesu, halo prosesu. Ne'e lae, ha'u hakarak rezolve família de'it. Ne'e sira hein malu agora, hein malu para rezolve. Nune'e mós suspeitu João Corte Real hateten, prontu atu rezolve tuir família, maibé depende husi vítima. Entaun, ha'u tuir ha'u-nia dalan, depois arranka mós ha'u arranka. Derrepente nia tuir ho nia liña ne'e, derrepente nia korta hanesan ne'e. Komu ke nia korta hanesan ne'e, ha'u dehan hanesan ne'e, "Eh, pá, ó-nia matan la haree ka?" Komu ha'u hasai liafuan be, tolok uitoan, iha altura ne'ebá. Depois de konsege liu mai ne'e, nia asesu malu, nia komesa be, nia mós komesa reaksi, tolok hasoru ona. Ha'u mós la foti para kartaun ne'e lai. Depois ha'u mós liu de'it ona. Derrepente nia para ne'e, mak nia be, palang atu para ne'e, mak ha'u mós para ne'ebá. Para ne'ebá nia, ha'u tun mós ha'u la foti kazu ne'e lai. Komu ke nia sai nafatin liafuan malu, liafuan malu, mak ha'u basa ne'e lai. Tuir observasaun GMN iha terrenu haree katak durante problema ne'e kria mós engarrafamentu durante minutu balun iha área refere. Napoleão Xavier, GMN.